Reisy. Hey jongen. I brushed him and I'm gonna lunch him. But I thought first I wanna give him this. I have to deworm the horses. So I thought this is a good moment because he hasn't any food in his mouth. And I try. That's it. Goed zo. Goed zo, Reisy. Kom. Braaf, jongen. Goed zo, jongen. Braaf. Oh. Oh, maar stappen. Oh, oh, rustig. Braaf, ja, goed zo. Braaf, goed zo. Braaf, jongen. Goed zo, Reisy. Braaf. Goed zo, jongen. Kom. Oké. Wat was nou? Hey. Wat is nou? Hey, jongen. Hallo? Goed zo, braaf. Goed zo. Kom. Goed zo, braaf, jongen. Goed zo. Nee, kom. Goed zo. Braaf. Goed zo. Kom op. Every round again. Kom. Goed zo. Braaf, jongen. This side is better, and the other side he still has to learn. Kom. Oh, stappen. Oh, stappen. Goed zo, jongen. Hey jongen. Goed dien, hè? Hey. Dat is wel hier staan. Of is dit dan? Ja. Nou is al aan. Dan moet je voor. Bellen. Goed zo. Ja. Jee. Doe, ja. Was dat weer? Of was dat die jongen? Wijntje. Oh, ik ga mijn oren pakken. Hey. Is dat lekker of zo? Nee, dat net. Nee, dat is net voorbij. Sorry. Zal ik in de ring? Blomke net. Nou, ja. Zo, Sally. Zo. Hoi. Sally. En Vera mei Daisy. Oh. Gezellig, hè? Hey. Blomke, Boukje. Jongens, het kind toch net? Doe maar even. Boukje, Rijntje, Blomke, Sally, Belle, Koralle. Ja, daar is hij. Oh, it rained a lot again. A lot of water, and there I made something, and now the water is going away, and I think here is a mole. So I don't know where it's going, but I think to the moles. Oeps. Hey Koralle. Belle, Blomke, Rijntje. And behind that are all the ponies. Hey! Why not in the sun? The sun is shining. Daisy. Our home and our horses. Koralle, Reisje, Yfke, Blomke, Belle, Boukje, Sally and Rijntje. And there, beautiful clouds. The rainbow. Maar daar heel in de verte zit een boot. Een hele mooie boot. Ja, daar is boer X. Hey, ja. Die rent even, denk ik, naar de sta. Die ligt, denk ik. Hij geeft maar de hond.